Tíu, níu, átta, sjö, sex, fimm, fjórar, þrjár, tvær, ein. Ok, 50 hægri tveir. 50 hægri tveir. Og 20 vinstri tveir. 20 vinstri tveir. Og hæð 5, 8, 10 og þrenging. Og 80 hægri tveir út af og 40 hægri tveir út af og vinstri inn á og hægri og vatn upp, vinstri, vinstri upp. Flóður. Vinstri upp og 20 hægri tveir. Grípa ekki þessi dag. 20 hægri tveir og flagg. Þetta var leim, skemmtilega bensín. Jesus Christ. Þú veist að snúa honum í, þú veist. Takk. Þú ert ótrúlegur. Ég tekum þetta betur á eftir. Ég held að vera bara að rúla þarna með. Nei. Vá. 80 hægri tveir út af. Hægri tveir út af. Og 40 vinstri hægri tvo inn á. Og vinstri upp. Hvað sagði snúa honum ekki? Og 20 hægri tveir flagg. Hann grípur ekki raskan.